Hei, Olli on siin ja täna ma luban, et läheb natukene paremini. Nüüd natuke aega tagasi tegin hoolduse X5-le ja proovisin seda teha lühemini kui eelmine hooldus, mis oli niisugune 4-5 tundi. Aga selle asemel, et 4 või 5 tunniga hakkama saada, oli ta mingisugune 2 nädalat või nädal aega pukkide peal, sellepärast et ma ei saanud ühte ilmsüte küünlareleed kätte. Ja nüüd teeme hoolduse siis Aubile, sest et tal sai aastasel õliga täis. Ilmselgelt see auto seda õlivälpa täis ei sõida. Nii et nüüd on aasta möödas ja vahetame selle õli ära ja proovime seekord teha ikka normaalkiirusel. Nii, auto on õhus. Mis me siis täna teeme? Hoolduse alla ma panen õlifiltri, õhufiltri, salongi õhufiltri ja igaks juhuks ka kütusefiltri, sest et tuleb välja, et see on tähtis asi ja võiks ju igaks juhuks ära vahetada. Mis siin täpselt kuidas käib? Nagu ikka, ma ei tea, ma lihtsalt round and find out. Ehk siis number 1 on see, et tuleb üles otsida õlikork, kust kohast õli välja lasta. Elu oleks kohe poole lihtsam, kui mul oleks tõstuk, sest et see on suht madal auto ja mul on päris raske siia alla saada. Aga siit alt on näha, et mul on ristpea, torks, veel igasuguseid, siit on puudu, igasugused kinnitused jooksevad siit ilusti põhja alt. Nii et kakume need lahti ja vaatame, mis selle mootori katte alt välja tuleb. No nii, nagu sellest kiirendusest näha oli, siis see ei olnud pooltki nii lihtne, kui ma eeldasin, et see on, sest et jumal hoia, et Audi inimeste peale mõtleb. Neil on siin mingisugune põhjakate, eks ju, ja põhjakate on mingi 12 kohast kinni ja nad ei teinud mingisugust auku, kust õli välja lasta, nagu ma ei tea, BMW X5-l.
ja siis, kui ma sain selle maha, siis see õlipunn oli kohutavalt kinni, aga no see võib-olla ei ole Audi süü. Ja siis on õlifilter, mis siin on, mida ma ka käsitsi lahti saanud. Lõpuks tuli kege, tal on see ämblik, see 3 jalaga, mis keerab kinni ennast. Sain selle abil selle lahti, sest et neil on täiesti ümar munakas, sama süsteem, mis X5, eks ju. Täiesti ümargune munakas, aga jumal hoia, et oleks kuskilt, ma ei tea, nendega kinni hoida või siis padrunit kuskile sinna otsa panna. Ei, Ja lõpuks sain selle siis lahti, nii et õli on väljas. Praegu kohe nüüd paneme siis õlipunni tagasi, vahetame õlifiltri ära ja siis muud asjad nagu näiteks õhufilter, salongifilter ja kütusefilter, need me vahetame minu jaoks homme. Seal on siis see õli väljalaskmiskork ja siin on siis täiesti uus polt sellele. Nii et pole midagi muud teha, kui et krutime külge. Vanaõli on ilus must, ei ole siin mingisugust säramist. Nii, siin kohas on siis see õlifilter, mis mind nii väga pahaseks ajas. Nii, siin on mul siis uus filter. Enne veel võtame selle filtri kopsiku seest siis vana hea kaabitsaga ära selle kummirõnga, kummitihendi O-rõnga. Siit filtri pakendist leiame siis uue õlifiltri. Sellel vist ei ole. Ahah, siin on ilusti märge peal olemas, et see on top. Läheb siis niimoodi sinna ning siin paki sees on meil ilus plastmass kott, kus on olemas see suur O-rõngas ja tegelikult siin kohas on veel üks pisik O-rõngas, mis on ka selle pakendiga ilusti kaasas, nii et vahetame need ära. Kõigepealt siis see suur O-rõngas laseme vanast õlist läbi, et oleks ilusti määrduv ja haakuv. Tegelikult ma paendasin vana õli koha peal paika. Nii, suur on vahetatud, vahetame siit otsast selle pisikese ka ära. Ja nüüd samamoodi teeme selle uue kummi õliseks. Õnneks mul on näppude küljes piisavalt, et päris uputama ei pea. Ja paneme ta siis omale kohale. Nii, kui see on siin oma koha peal, saab selle ilusti tagasi käetugevusega kinni keerata. Ja siis ongi põhimõtteliselt õlifiltri vahetusega ja õlivahetusega kõik, ainult on vaja panna siis õlimootorisse. Miks homme? See on sellepärast, et ma alustasin seda tööd natukene liiga hilja ja mul on täna õhtul veel igasuguseid asju teha, aga juba minu jaoks homme, teie jaoks kohe varsti, siis võtame ette kütusefiltri vahetuse, õhufiltri vahetuse, salongi õhufiltri vahetuse, siis kallame õlimootorisse ja lähme testime, kas sain hakkama. Koristasin siin, et oleks veits nagu viisakam homme tulla. Vaatasin põhja katte peale ja siin on minu aku kinnitus polt, mis mul juunis kukkus kuskile sinna mootoriruumi, mille ma nüüdseks olen asendanud, aga väga tore, et see veel alles on. Mina olen pooleli jäetud hooldust ja kuningas.
No nii, päev 2. Eile vahetasime ära õlifiltri, lasime õli välja, siis täna vahetame ära õhufiltri, salongi õhufiltri, kütusefiltri ja paneme õli sisse, kõik kokku ja sõitma. Nii, kõigepealt võtame lahti õhufiltri kopsiku, mis on märksa lihtsam kui X5-l. Ehk siis meil on siin ja siin on ristpeakruvi keeraja või ristpeakruvid. Ja siis me saame tõsta selle õhukopsiku siit ülesse. Ja saame kätte oma õhufiltri. Nii, ja siia sisse läheb uus Vixi õhufilter. Siin all isegi on suht koht puhas. Ja siis saame selle kopsiku tagasi kinni panna. Nii, ja kui see on tagasi, siis kruvid kinni. Ja selle vahetamine läks mul 5 minutit mõningase mõtlemisega erinevalt X5-st, mis läheb mitu tundi. Nägane. Nii, nüüd võtame ette salongi õhufiltri vahetusi, mis asub siin kõrval istuja pool siin all. Võtame selle raami siit välja. Selline on vana salongi filter. Ja selle asemele läheb siis niisugune uus Comline'i õhufilter, salongi filter. Niimoodi. Filter ilusti siia vahele. Ja see kõik tagasi omale kohale. Olemas. Nii, ja nüüd on aeg lahti kõkkuda kütusefilter. Ja vana kütusefilter on väljas. Enam-vähem. Nii. Ja nüüd kallame selle uue kütusefiltri ka täis. Siis on autol natukene lihtsam. Seekord on mul natukene vähem kütust ka kanistris, nii et on ka mul natukene lihtsam. No nii, see on täis, ma andan paberit, sest et jälle sai katastroof tehtud. Ja siis me saame uue filtri asemele panna.
Diisel. No nii, kütusefilter on vahetatud, õhufilter on vahetatud, salongiõhufilter on vahetatud, õlifilter on vahetatud, vana õli on ilusti välja lastud ja ainuke asi, mis meil nüüd teha jäänud on see, et uus õli sisse. Ikka veel ei ole mul lehtrit, nii et jällegi on ilusti ära puhastatud pudel või pool pudelit siis lehtriks mul ning ka siia sisse läheb General Motorsi siis 5V30 õli sisse. Nii ja siia mootorisse läheb sisse 4 liitrit, ilmselgelt kõike vana õli välja ei saanud, nii et kõigepealt paneme 3 liitrit, vaatame kuidas on, siis 3,5 ja vajadusel 4 liitrit. Nii, 3 liitrit on sees. Senikaua, kuni see natukene allapoole valgub, siis ma lasen auto alla. Igaks juhuks, et oleks ilus lekete kontroll, mitte et siit midagi lekiks, aga nii puht igaks juhuks, siis ma seda põhjakaitset peale panema ei hakka, sellega tegeleme kunagi hiljem kaamera eest ära olles, sest et see on suhteliselt vähetasuv tegevus nii-öelda. Nii, vaatame, kus maal õli on. Niisugune 10 minutit on möödas. Õli on sots üle miinimumi. Mis tähendab, et paneme tilgakese veel ja siis võiks ju enam-vähem korras olla. See on täitsa okei. Jääb natukene varuks ka, sest et kuigi see nii väga palju ei leki kui üldse, siis vana auto puhul ei tea kunagi mida oodata, nii et alati ja parem, kui on varu. Täpselt siin. Täpselt keskel. Laseme veel mootori soojaks ja päraspoole kontrollime üle. Kas on ikka keskel, on vaja juurde või tuleb natukene välja lasta. Ma loodan, et seda viimast nüüd muidugi ei juhtu. Ja vaatame nüüd, kas ta käima ka läheb. Ja käiski. Nüüd ajame mootori kuumaks ja lähme vaatame, mis ta siis ütleb. Seda kuradi audit küll, kõikidest asjadest, mida ma oleks saanud selle hooldusega vussi keerata, ma ei teinud seda. Ja siis ma käisin Terekiisu, siis ma käisin sõitmas, kontrollisin päraspoole õli ja õli oli okei, võib-olla natuke vähe, eks paneme sinna natukene juurde. Küll aga kui ma tõmbasin õlivarda välja, koos sellega tuli õlivarda toru. Nii et jah, nii palju siis sellest. Ma vaatan mingisugune moment, mis õlivarda torus on ja siis vahetame see ära, aga senikaua, kui sul meeldis see hoolduse video, sa võid sellele julgelt panna like'i, kui sind huvitab ka, mismoodi see Audi siit edasi elab või mis mingisugune muu minu auto, siis võid kindlasti subscribe'ida ja alla kommentaariumitesse võid kirja panna, juhul kui sa jõudsid siia lõppu, see kuradi Audi.